La tercera autotécnica consiste en la elongación de ambos maceteros. Entonces, ¿cómo lo vamos a encontrar? Con la mordida, como había explicado antes, ubicamos el talón de la mano en el pómulo, que es donde nace una de las inserciones, y de ahí vamos a abrir la boca, cerrar, y lo podemos repetir unas 3 veces. Incluso podemos sostener en apertura unos segundos.